Sslam Ṛebbi di fell-awen, bonjour, azul. Akka tettwalim, yeqqel-d wedfel di temdint n Tizi Wezzu. Déjà mi d-kkren lɣaci ṣṣbeḥ, ufan-d yewwet kra. Atan tura ǧwayeh 9, 9:30, 9:20, yeqqel-d diɣenni, yekkat, yekkat nezzeh. Ad yili deg idurar, yekkat kter, akken nesla lǧiha-ina n Buzgan, teɣra-d lexbar belli yeqqel-d nezzeh, mačči kra. Ad d-ifk Ṛebbi kan talwit i ṭṭayfa merra. Ad d-ifk Ṛebbi lehna, ncallah d ayen ara d-yawin lxir, ad ṣeɛben wussan akini, lameɛna ad d-tbeɛ talwit, ncallah. Tanemmirt.